Baen hamu jo na girang-girang i laho mandapothon haha ni parhundul nami. Horas ma di hamuna, haha ni parhundul nami. Haha ni parhundul nami. Horas, horas. Horas ma di hamuna, haha ni parhundul nami na hudapothon hami di bagasan ombas on. Horas ma di hamuna. Jumolo ma hita mandok mauliate dompak Tuhanta. Di asi dohot holong ni rohana na mangaramoti, maniroi daging nang partondionta di ulaonta di bagasan ombas on. Adong do pandohan ni angka natuatua na mandok, molo tangkas ninna parsuburan, tangkas do nang panggagatan. Molo dung tangkas paradatan, tangkas ma nang dohot partuturan. Ndang na manungkun hami, amang raja, na patangkashon do, raja i marga aha ma tahe? Marga Munte, raja nami. Mauliate ma tutu dipasahat roha nami nunga tung tangkas hutangihon hami. Ia marga ni haha ni parhundul nami, raja i marga Munte. Na sian dia ma tahe hutanta, amang raja, haha ni parhundul? Sian Dolok Sanggul, raja nami. Sian Dolok Sanggul, parombus-ombus i ate. Mauliate ma, didok natuatua, angur ninna boras ni salak, tonggi boras ni pinasa. Hami ma antong marga Sinaga na gabe hulahula. Hamu marga Munte ma tutu na gabe tulang ni anak ni paranak. Ima tutu. Marhitehite di ombas on, marhitehite naung taudurhon nangkin ianakkonta tu bagas joro ni Tuhanta na manjalo pasupasu pardongansaripeon. Beremuna nunga gabe helanami. Borunami pe nunga gabe sisada boru hita di borunami. Alani i ma di hamuna haha ni parhundul nami, di bagasan ombas on, di bagasan partingkian on, rap martangiang ma hita haha doli. Di anakkonta, di beremu, helanami dohot di borunami naung sisada boru hita. Asa tubuan anak nasida, tubuan boru, tu joloan ni ari on dongan ni nasida sahat tu na saur matua. Asa tung marhitehite di pardongansaripeon ni anakkonta on, tubu di hita angka silas ni roha. Asa nuaeng pe di amang, di hamuna haha doli nami, haha ni parhundul nami. Molo adong angka ulaon, ulaon las ni roha dohot angka ulaon dohot dok ni roha, angka ulaon na marragam i di anakta on, di gellengta on. Molo hami di pudi, hamu ma di jolo. Molo hamu di jolo, hami ma di pudi. Alani i ma di hamuna haha ni parhundul nami. Didok natuatua, hot pe ninna jabu i, hot do i dibaen gulanggulang. Tung sian dia pe mangalap boru bere i, na hot do i boru ni tulang. Alani i ma amang, haha doli, di angka ariari na salpu i naung ro raja ni pamoruonta mandapothon hami hu tonga ni bagas nami. I ma naung pasahathon somba ni adat, somba ni uhum ni nasida, marhitehite sinamot na godang i. Didok natuatua, tubu ninna simarlasuna, tubu ninna singkoru jonok tu simarlasuna. Molo naung jinalo sinamot ni boru, ingkon pasahaton ma antong jambar ni haha ni parhundul niba. Ima tutu. Di ombas on, di partingkian on nunga ro hami mandapothon hamu haha doli. Na pasahathon i ma sinamot ni borunta naung hujalo hami. Tung songon dia pe annon na boi tarpatupa hami amang haha doli, unang bereng hamuna di nilai ni rupia na tinatak ni taon, alai ruhut i ma na taparrohahon jala na tasiholi, gabe marampara sidoli ma hita mulai di bagasan partingkian on sahat tu angka ariari naeng mangihut. Asa dohonon nami ma songon nidok ni natuatua. Asa tinapu ma bulung ni timbaho, binaen ma tu salesalean. Horas ma hamuna anggi haha ni parhundul nami na manjalo. Horas ma nang hami anggi ni parhundulmuna na mangalean. Ima tutu. Asa tintin ma na martinopa, golanggolang ma pangarahutna. Molo tung songon on pe na boi tarpatupa nami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Ima tutu. Amang parmusik nami. Santabi jo, santabi jo amang satongkin. Kepada pemilik mobil BP 1112 YY, tolong diperhatikan mobilnya. Mobilnya hidup tapi nggak ada orangnya. Terima kasih. Ia, uduti ma amang parmusik nami, asa hupasahat hami tintin barangkabuan tu haha ni parhundul nami, baen hamuna hombar tusi. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma di hita saluhutna. Gok las ni roha hita di bagasan sadari on. Marpungu hita di pogu ni alaman on di bagasan hahipason na dilean Tuhanta. Toho ma i naung marhasohotan berenami mangalap borunami, boru Sinaga. Alani i di hamuna anggi parhundulnami, gabe mamungka padan na imbaru ma hita di bagasan sadari on. Nunga hujalo hami nangkining saluhutna naung pinasahat ni borunami tu hamuna, i ma jambar juhut i. Ro do hamu anggi parhundulnami pasahathon tu hami, dipardua hamu do tu hami tulang ni berenami on marga Munte. Alani i di partingkian on muse las rohanami. Nunga hujalo hami dison songon jambar sinamot naung pinasahat ni borunta marga Sihombing tu hamu hulahulana marga Sinaga. Tong muse denggan ni rohamuna diparaja hamu hami, dipardua hamu tong tu hami di bagasan sadari on. Alani i mauliate godang ma dohononnami tu hamuna anggi parhundulnami. Toho ma tutu songon nidok ni hatamuna na mandokkon: Hot pe inna jabu i hot margulanggulang. Sian dia pe bere i mangalap boru, na tong do i boru ni tulang. Molo pe nuaeng na boru Sinaga dialap berenami on, na boru Munte ma i anggo di jolonami. Alani i di hamu anggi parhundulnami, asa sisada tangiang ma hita tu borunta on, sisada pangidoan tu Amanta na martua Debata, asa anggiat marhitehite di naung marhasohotan nasida, dapot nasida ma tong angka pasupasu na sian Tuhanta i. Hatop ma nasida dililiti andorna, tubuan anak tubuan boru donganna saur matua. Molo adong angka ulaon di angka ari marsogot, molo hamu di jolo, hami ma di pudi. Molo hamu di pudi, hami ma di jolo. Antong rap manangiangkon ma hita di nasida. Antong nunga hujalo hami be dison anggi parhundulnami songon jambar tintin marangkup i. Asa tampuk bulung na martampuk inna bulung simarlasuna. Nunga sahat be jambar tintin marangkup, dohononnami ma hata pasupasuna. Ima tutu. Ia, jadi songon i ma di hamuna borunami marga Sihombing, amangboru, namboru, ai dia namboru i. Nunga las rohanami dison, nuaeng hulahulamuna marga Munte. Nunga hubereng hami rap hamu dison dohot hulahulamuna marga Sinaga. Na marhasohotan berenami nuaeng dison. Alani hujalo hami angka hasangapon i. Hujalo hami jambar tintin marangkup i naung pinasahatmuna i, dipardua hulahulamuna do tu hami. Alani las situtu rohanami, mauliate godang dohononnami, diparaja hamu do hami di ulaonta, di parsohot ni berenami on. Alani amangboru, namboru, marnamboru, maramangboru do au nuaeng, anggo amang udakkon do na mariboto. Amangboru, namboru, tama ma hamu mandok mauliate tu Amanta na martua Debata. Ala boi dope hamu marhahipason di parsohot ni berenami on. Tung mansai poso dope hamu hubereng uli nuaeng. Alani dokkon mandok mauliate tu Amanta na martua Debata, dung ho martangiang. Tangiangnami antong tu hamuna, anggiat ma berenami dohot borunami on gabe keluarga sitiruon on, keluarga na gok las ni roha ma on, keluarga na serep marroha. Ima tutu. Dapot ma pasupasu di berenami on dohot borunami on. Hatop nasida ililiti andorna, tubuan anak tubuan boru donganna saur matua. Ima tutu. Songon i do nang tu hamuna amangboru, namboru. Sai dapot Tuhan, sai dapot Tuhan ma tu hamu angka pasupasu, tamba ni angka naung adong. Marhite naung marhasohotan berenami, tamba ma torop ni pinompar. Ima tutu. Alani tangiangnami antong tu Amanta Debata. Mangido hami, asa jumpang ma di hamu songon nidok ni natuatua na mandokkon: Hau simartolu ma di tombak ni panamparan. Leleng ma hamu mangolu, paihutihut angka pomparan. Ima tutu. Ia, jadi songon i do nang tu hamu bere dohot borungku, borunami, boru Sinaga. Untuk bere kami ya, ini tulangmu hadir semua marga Munte yang ada di Batam dan yang ada di Dolok Sanggul. Saya bersama tulangmu di sini dan nantulangmu bersukacita atas pemberkatan nikah kalian pada hari ini. Doa dan harapan kami kepada Tuhan, semoga kalian menjadi keluarga yang diberkati, keluarga yang berbahagia, keluarga yang penuh sukacita, damai, sejahtera. Saya mengucapkan, kami mengucapkan selamat berbahagia untuk kalian berdua. Semoga Tuhan memberkati kalian. Di ho bere, molo pe tung nuaeng na boru Sinaga dialap ho, alai anggo boru Sinaga on boru Munte do on molo di jolonami. Alani haholongi ma borungkon. Doshon dirim, Hormati ma imana sebagai istri. Suman ma baen tu ibana, haholongi imana. Nunga ditodo ho nuaeng boru Sinaga on gabe parsonduk bolonmu, donganmu saur matua ma on. Tubuan anak ma ho, tubuan boru, donganmu saur matua. Songon i do nang tu ho boru, boru Sinaga, iboto on dope nuaeng bahasa Batak. Ia. Mauliate ma. Nunga las rohanami nuaeng boru, na ro bapa dohot simatuam. Mandapothon hami tulang ni berenami on marga Munte. Molo pe nuaeng na boru Sinaga ho boru, boru Munte do ho anggo di hami da. Alani molo ro ho tu jabunami, bapa ma dokkon tu hami manang among. Partubu ma boru Sinaga, painundun ma hami marga Munte. Alani las ma roham. Nunga dipillit ho be berengkon na gabe rajam, na gabe suamim. Hormat ma baen imana sebagai suami. Raja ma baen imana sebagai suami. Atik boha adong boru, na markeluarga on tung godang do angka ragamna. Godang do galumbang, godang do angka kerikil. Perjalanan dalam berkeluarga tidak ada yang tamat. Alani boru, atik boha adong angka kesalahan ni berengkon sogot maradophon ho. Marsiaminaminan hamu, marsitungkoltungkolan songon suhat di robean. Molo adong saotik angka kerikil di tongatonga ni keluarga i, paboa tu hami tulangmu, natoras, amongmu marga Munte. Unang antor mangalualu ho tu bapa marga Sinaga da. Rade dope hami laho mangajari berenami on. Alani pos ma roham, pasupasuon ni Tuhan ma hamu. Tangiangnami tu Amanta Debata, sai dilehon Tuhan ma di hamu angka pasupasu. Marsiaminaminan ma hamu. Sauduran ma hamu tu dolok tu taruan mangalului angka na ringkot di ngolumuna. Tangiangnami tulangmu, tangiangnami amongmu marga Munte, jumpang ma di hamu. Songon nidok ni natuatua, andor has ma tu andor his, andor siporapora. Sai horashoras ma hamu jala torustorus. Huhut gabe jala mamora. Emma tutu. Jadi songon i ma di hamuna, andorang so husimpuli hata tintin marangkup on, jolo hupasahat ma jo on tu inang uda on. Jadi husimpuli ma anggi parhundulnami. Gabe. Mauliate ma di Tuhanta, nunga be las rohanami, sangap hami dibaen hamuna haha parhundulmuna. Alani nunga sahat be jambar tintin marangkup i. Songon na manimpuli hatana, hata ni tintin marangkup on, dohononku ma. Binuat ma inna timbaho baen tu salesalean. Nunga sahat be jambar tintin marangkup. Horas ma hami na manjalo. Tu gandana ma di hamuna marga Sinaga. Emma tutu. Horas ma di hita jala gabe. Amang pande musiknami. Gabe, amang, gabe. Naeng borhat ma hami manjalang haha ni parhundulnami. Baen damang na hombar tusi. Gabe, amang, gabe, gabe. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi di hamuna, on tangan dongan sahuta. Na ro tu pesta unjuk di anaknami on. Nunga udur be hami dohot parboruon, mandapothon hamu tulang di pangorion. Na laho pasahathon tintin marangkup on. Na ro tu jolomuna na liat na lolo. Bulung ni na martapuk tu bulung ni siparmasuna. Jinalo ma tintin marangkup, didok ma hata pasupasu. Dengke ni haudulan, baen panjomuran ni rere. Sangat do i boru ni tulang, boru ni sempe di anak bere. Sangat do i boru ni tulang, boru ni sempe di anak bere. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi di hamuna, on tangan dongan sahuta. Na ro tu pesta unjuk di anaknami on. Nunga udur be hami dohot parboruon, mandapothon hamu tulang di pangorion. Na laho pasahathon tintin marangkup on. Na ro tu jolomuna na liat na lolo. Bulung ni na martapuk, bulung ni simarhasuna. Jinalo ma tintin marangkup, Didok ma hata pasupasu. Tete ni haudulan, baen panjamuran ni rere. Sai hoto i boru ni tulang, boru ni Sarpe di Alapere. Sai hoto i boru ni tulang, boru ni Sarpe di Alapere. Nunga udur pe hami dohot parboruon, mandapothon hamu tulang di Bogolio. Laho pasangaphon, laho tu jolo muna, na liat na ro. Na ro tu jolo muna, na liat na ro.